Ayan guys, nakarating na po tayo sa ating destination together with our friends. Ayan. Ayan. So, dyan tayo pupunta guys sa bahay niyon. Ayan. So, up and down. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Diyos sa mami nga nailangitan, iti dayo ting oras ken kanito, ket tumadda ka kamay tumunggal may sa ken may sa kada kami. Dawatin mi ken kaapo, na bendisyonan dito nga building min kami. Ayan ita pangagundaway, ket sapay kumapo Dios nga mami, tapagasatem dayto nga building nang langruna dayto nga office. Ipain mo kumaapo Dios itinindaklan nga pamagasa, bendisyon parabor ken grasya kadayto nga office. Kastameten apo, nga tultuloy kumay ti panang tarabay mo, panangaywan mo, panang tulong mo. Iti kabsat mi nga kinko ko iti dayto nga office. Sika kumaapo Dios, iti mangkibin ken kuan iti naldaw-aldaw nga panagbiag na. Tapos iti kasta po Diyos, iti so amin nga nakaapo na panggit ni iti nga biyag, in na matunuyan, baben metlaeng, iti nindaklan nga panang tulong, ken panang karabay mo ken kuana. Kasta pa apo nga dawatin mi ken ka, nga bendisyonan na kami amin, da kami anak mo nga iti nga oras ken kanito. Bendisyonan na kami apo Diyos, iti panagawid min ko, panagsublimi kali itinadayaw nga pagtengan mi. Sika kumaapo Diyos, iti manggadwa, mangbayabay kada kami, iti dalan ngin kami. Dalya sa akin. Sapay kumapo Diyos, ta makaawit kami nga awan nga pulos, iti pakan-anuan mi, iti dalan mi. When apo dagiti nga rod, iti nindaklan patek, ngin kami dawaten, itinagan ni apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Tulong tayo kumata tinagan ti Ama, at nanayon nga namarswa, ti langit ken daga sa apay ko. Ayan, Tita Wilma, thank you po. Ayan, isusupot ko po ito, Tita Wilma. Thank you very much. Ayan, may crab siya, guys. Ang lalaki. Thank you, Tita Wilma, isupot ko mga taday ito. Love you, Tita Wilma.